Маған ана қара шляпаны көрсетіңізші. Киіп көресің бе? Иә. Ой, мынау маған үлкен ғой. Осыдан кішірігі жоқ па? Ендеше мына шляпаны киіп көріңіз. Мына шляпаның жиегі тым үлкен екен. Ана қызылын көрсетіңізші. Бұл да қайырмалы шляпа дегенмен киіп көріңіз. Формасы жап-жақсы, бірақ қып-қызыл екен. Өзі қанша тұрады екен? 30 мың. Басқаларға қарағанда қымбаттау екен. Жасыл түске қалай қарайсыз? Жоқ, жасыл түс маған ұнамайды. Ана жоғары сөреде тұрған сұр шляпаны алып беріңізші. Бұл осы маусымдағы ең сәнді шляпа. Бағасы да қолайлы. Бұл басымды аздап қысады екен. Үлкен рейгі жоқ па? Өкінішке орай, бұл үлгіде біреу ғана қалды. Бәрін киіп көрдік пе? Тағы қандай түрлері бар? Иә, барлық үлгілерді киіп көрдіңіз. Мүмкін орамал тартып көресіз. Мына түс сізге қалай? Керемет, өрнектері қандай әдемі. Неге бірден осы орамалды көрсетпедіңіз? Сіз алдымен шляпа сұрадыңыз ғой. Орамалды аласыз ба? Әрине, аламын.